Estudante sira entuziazmu tebes hodi simu vizita ofisiál Primeiru-Ministru Austrália, Anthony Albanese, mai Timor-Leste iha kuarta-feira, loron 28 Janeiru ne'e. Estudante sira ne'ebé mai husi eskola sira iha Dili laran akompaña sira-nia profesór sira entuziazmu hodi simu vizita kortezia xefe governu Austrália mai Timor-Leste. Profesór dixiplina matemátika husi Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál FINANTIL, Domingos da Silva Alves Ximenes, hatete eskola hetan orientasaun husi Ministériu Edukasaun hodi organiza estudante sira atu forma iha estrada ninin hodi simu vizita Primeiru-Ministru Austrália. Orientasaun husi Ministru Edukasaun langsung mai iha ligasaun iha munisípiu ninian, orienta mai eskola dehan katak hotu-hotu bá partisipa iha simu Primeiru-Ministru husi Austrália ninian, ne'ebé ami FINANTIL mós preparadu, agora daudaun ami forma tuir dalan hodi no simu Primeiru-Ministru husi Austrália ninian. Oke, oke, oke. Betul, betul. Ohin tuir informasaun husi eskola dehan katak tuku 8 balu ne'e hotu-hotu iha preparadu ona iha dalan ibun atu nune'e forma para hodi simu Primeiru-Ministru. Oke, mas bisa saya Sente kontente tanba iha ligasaun entre nasaun ida ba nasaun seluk, ko'alia kona-ba futuru povu ida-ne'e ninian no dezenvolvimentu ba rai Timor-Leste, ami prontu para tuir orientasaun saida mak iha. Totál estudante hira mak ohin ita-boot lori? Ohin totál estudante ne'e ba be sira tama dadeer-saan nian hotu-hotu mai para ambil tuir kelas 3, kelas 1, ne'ebé maka tama dadeer-saan hotu-hotu mai hamriik iha oin para hodi simu Primeiru-Ministru. Di'ak, obrigadu, apan naran kompletu? Domingos da Silva Alves Ximenes. Hanesan? Hanesan profesór da matéria matemátika. Obrigadu, Pak. Nune'e mós estudante husi Eskola Ensinu Báziku Sentrál, primeiru, segundu, terseiru siklu, Santa Bernadette Soubirous, Aimutin, Andromeda Sena Gari, espresa sentimentu kontente ho vizita Primeiru-Ministru Austrália, Anthony Albanese, mai Timor-Leste. Kontente, maun. Ne'e ka, tanba sá sente kontente? Kontente tanba bele simu prezidente husi rai-li'ur. Primeiru-Ministru. Husi Austrália, simu Primeiru-Ministru husi Austrália. Ne'e ka. Imi mai tuku hira? Mai tuku hira? Ami foin mai ona, maun. Husi eskola ne'ebé? Husi Eskola Santa Bernadette Soubirous. Oke. Kontente ka lae? Kontente, maun. Tanba sá? Kontente tanba bele simu Primeiru-Ministru husi Austrália. Mai Timor-Leste. Obrigadu, naran saida? Naran Andromeda Sena Gari. Ya, ya. Andromeda Sena Gari. Obrigadu. Nada. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha terrenu, iha tuku 8 dadeer oras Timor-Leste, estudante no profesór sira hahú nakonu iha dalan ninin, hahú husi Rotunda Comoro mai Aitarak Laran hodi simu vizita xefe governu Austrália mai Timor-Leste. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post.